Битокнинен эфирге сахасыры информационной берене көрегөт студия Татьяна Филиппова Либин бушас катақсыр сүрінсонын тәмбірігіндерімен. Жокускайдағы медицина колледжін базата тупсар, студионнар сатабылларын анығы абурудаваньяға тұрпыталлар. Менге хыңала сулуғын майы сәлен етігер харбақ жеттен жону көхөрі национальный проект етінен 516 ғыл саңа желенеға. Билюлу Хугар Хамур компанията түміктен енерер, оқы бұланы 101 доллардылар. Илдар Ханайсен Николаев бүгін Южна Сахалин нөлелер, кене Россиятағы күтталас оқ болу себетін секретәрі Николай Патрушевы күтті мұнияқтыға. Терәхінге дойду елін өттігір националіне күтталас оқ болу сүрін вапоростарын көрі өқтірі, мұнияққа ұху келін регионлар губернатордары, федеральный министер стебелер, онна бедем стебелер, бірсебетелері күтталар. Ковид ырытыттан Карыстаннан республикага быхы бастакы түхүмәгән 304-9 тыхынжаттан тақса кихе аста, 2 дозатын иккеннерін 304-бе ағыз кихелла. Оттон ұрыт ғылжыбыт бейтер быхыны сыл аңара, аннара өттігірілбыт 10 тыхынжағы 304-бе хетте кихе 300-хүн уколлатта. Колобыр бастыкын өмірді ағбалығаға күнге 100 кихеттен ағаяқ кихе кәлбет. М-том бар, бүгін бейхен ұстука спутник лайт вакцинаны әбей ағалтар біттар. Уопсайынан поликлиникаларға бейхен 5 тыхынжаттан тақса кихе бүгін ылбыт. Поликлиникаға провизандар балдыр. Онтан күнайы ылабыт кабинекке. Онна бұманнық барты минус 0 градуска хранис болар. Замороженным виде минус 18 и ниже. Специальный градусник так вот, во мне ногу контролер. Спутник Биген, гамка Витвак. Вот спутник Лайки, во мне ММ-морозильника. Оттан ковиднан ылжы көрдөрүйтүн билигиннердеқка аспыт суккага саха сиригер 202 кихи коронавируска сутуунна диен Саха Республикатын суха ылстаба ихитиндирер. Жокускайга сүйсүрбе 4 меңе хаңаласка 9, жаңыга хетте Ленскайга, Мирнеге, Тааттага хаңаласка чурапчыга 6-лы, Нерунгрига 5, алданга үөһө билүүгө, билүүгө 4-тү кихигарида. Онна 10 улуска 1-ди, 2-ли кихи аналигигер ыры бигергенне. Суккехигер лабораториялар 5 тыхынчаттан такса аналиги үчүн чийдилер. Жокускайдағы медицина колледжін студионнары аны практикаларын анығы абурудованияларға жарықтыр болулар. Ол күрдік колледж аспыт сылға дойды үйерекқа министер сіветін ғыранын кайын, үйеретер базатын топсарда анығы абурудованияны атылған тұрорда. Манна студионнар кихеха майгынныр анал манекенларға бастықы сухол көмені уколу тұрорарға, ғырғағы көрерге арас медицина сатабылын оңырорға өрінелер. Онын идені бағалырға сатабылы еңірерге тұстақ абурудования манекен тұхата әлбәқтен ұхуячылар еделер. Үйірінерге ұлық чепшеке олы, тойсенен бартын көрдірер. Доқ нағатын, хамы главны тұн хепкі көрдірер бұл бартын. Бұдан судырғы түргенді көрін ұлынаған. Әрді ұжы тұн бәй-бәй өптер бұлады. Оты бәй-бәй өптер ұжы дұровы жанырғы әме атынық бұл. Өте жер кейіне ме сатесін атын бұл. Олген практика барта балығар. Оның бартын қайықан адын білейін мұжы дистанционна үйерінер бұтерін, например, білеген эпидемияның Мені келебетті балығарға олеген манекенерге олық үші веде қап үйірінерге. Бүлі ұлығығар ұшуытал соғымарды қолықтан турабытынан бірберкі ұтылылар, бұтығынан регионнағы сілестейлер кеметекке ехтендерділер. Кейі үлгін өрі бүлкін бұл бұттыра, білген бұғылан түрі өтін бұхаралар. Социальный системдерге сұруяларынан сорыма соламмыт бүлі қоратас қолатығар физкультура ұшуталынан үлелебеді. Артика бөлігер тіксі аэропордуттан Москваға ері бұға үресі кәлер сылтан келдер яқтыра. Бұтығынан бұлың ұрайонын бағалығын солбия айтшы Владимир Мирославскай қотығы форумға егіндерді. Кені бұға көтіу ұлыққа кердіғана билет саната шапчияға, онна туристар кәлелергер кәлелер әлбеға ден білетеді. Якутсэнерго хитиннер битиннен арга аңер уот сетимин үлэхиттере күхүнгү кыхыңы кемге белемненен булгучулаа көрөмүн үлэтин уонна бериберкени түмүктө айтилер. Ол курдук энергетиктер уотунан хаачы системелерин уоннада атын терилери көрдүлөр эхиттилер. Маны серге үлэхиттер сунтар кемпендеи нюрба мар уоннада атын хайысканан магистральный сетимнерге капитальный өрүмүн ыгыттылар. Итени үрдүк күрүлэх линияларга сунтар нюрба үөһө бүлүү бүлүү хайыскаларынан турар уоттардылыбыт теректерин уларттылар.
Менге хангласулуун маяслениятигер харбах жетен жону көхөрү национальный брайекитинен барда 516 гылы көхөрөр соруп турар. 2019, 2020 5 сылларга дере программа алуғыран опсая ағуын төт эрге жетен жону көхөрөктіре. Оттон бұсылға 10 харбах тұруптағы жағалор бұд, хетту 12 гылға саңа квартиралары беректіре. Сихили Зоя Герасимова кепсир. Маяга Исаев атынан улуссага 2 саңатас жерлери олоктоох меңе тутууна Артика строителтелер ийлен тутуу түмүктүр түмөгөр сылжаллар. 2 биекке опсая 112 кетаддылан үлөтө темнеактык график бытынан барар. Мантан сетту онага солоктоо жон үлөнү камнага кыя куту туталлар. Строителтелби сой ачыларын кытта Иван Сүмүлөштүн, Николай Сүмүлөштүн, Сүбүлөхмит осынан сылын айып олоктоо жон үлөлүн аксаны элбен ихтер. Он на 5-6 жылынан беге олох растык, бейбит учаттарбутынан бүлілен жени қайсыстоны мектелерді тұттанықта. Бұт әрілтелер келер сылғымия иккей түхімәқті әхабиектері сылғы тұтан сағылығылар бұланынар. Манығы жон сәрге үчігей хадистолақ жерлерге ұлыру керектеғын, бүгін ұрайон етен республика салалтылары ердебіл бұғытнан тұр оралылар. Өскөтін қанды қара сыға қалықты әбітәп қолымыз үзің шайына тақырдылықтарына оны кемгер тұрап еттақты тәрелтелі. Онда бүйі күнге бүйеге білеке біткен қачысты үздік. Онына жон әбге бәйті бұл іш ұлағаттан бағаран ұлақты бұл үлдегі жылларын білдеті әдемі. Дағатан әттеққа майеселенеті мәне қаңласылуғын культурнай, духовнай кейіні боларынан, нұрот культуратын, олығын жағын саңа тұтуларғар әмек өрдері өқтәк. Оның саңалы толқұйдар, саңалы бірайектар олыққа керенлер, сарғылақ майыны сайынныраллар. Зоя Герасимова, Анастасия Федорова, Саға телевиденеті мәне қаңлас. Горный улухун бескюлин лохтоохтор Наталия Иван Максимовтар элбех оголохтор. Бүкүннерге саңа жейлер тутулан бүттерере тута көхін керектере онна сүйхүлерин сылгыларын хонуттон хомуен кыстык сирдергер боларықтыра. Билиген ағалары Иван тутулан бүппіт хотоннун сылгыларын кыбытын түміктүр түбікке сылжар. Остол баларын, сиер жейлерин бұратын, техникатынан тейен ағалан білімне бит. Качақтарға онтан тақса сылгыны, онтон хотонугар хүрбетчеке сүйхіні кыстатықтақ. Ғыл кыстыка кереге білингете юэхэ білюттен келбит 10 тонна доктор эби отучча тонна көмө отукетеллер. Погорелостага деннер уосайт тундаланы бу хамбе битере. Эс хоста. Онтан бу брапын бу бунга табарам бу столбо макадам бит. Ту фишка столбо турда. Турду бит ана билин сей дедин сайта халла. Күн бул жайгатта. Күн айлы хасадатта кеген өлөдөл. Агаларын билин аттан үчөдү баран карбака жабыт. Хола була. Блин, сендерден сайлықтарын артықтырады. Ата, өнер 2 вербін көрбедім, бара балалар түшедереді. Та, үтче сылғылабын кәйім болан көрбақ айтыр. Сол ақ болан, та бұл күреймін қағабын, тұптырым болар, бара демеді. Республикаға волонтерскай нехелесті бәс қолат өлетін сағылады. Бағыт түнен көме болар жону культура национальный барыл итінен өретілдер. Бұй өреғарий курустарын сүрін сыйлау сұрғаден көхтеу гражданнары история культура памытниктарын қарыстырға көре істе сылжырға ұхуы болар. Басты күті үхіме қалтыне ақсыз күніттен сағыланыға, онны хетті 15 бағалақ кейіне иделек реставратордар, архитектордар ұхуы оқтыра. Өрінен бағалақ jondobro.ru сайтқан кета толырық қытарын сөп. Бұл кенінше 19-лағы пастанлейін дақығыда. Ол пастанлейінден де білген волонтердер бәлірін күйістерінен физиск өлі өттіне әп. Тұқы общіт ақыраны пайымен көп болуығына бөттен 2 пайымендегі қаян туралар. Бұлырын Чөркөкі Трашанске жетін реставрацияны туралар. Ол падақыраны кейбәді ағаты, бәлірін күйістерінен ол бұттыры. Төз білі закон түгі тремейті ғуғат, лицензиялар организацияны бәлірін ол бұттыры. Бұл бұл сұрынлым олуан тұқы кені хайын олар дойду еңеге жері ремонтна бұттыратты, покрас, ішіне қаты краскаларын қаян бөліне ол бұттыры. Бұл білінде бұл школы волонтер үйтәуі тойығы білінде ұлған үлілерге волонтердері привлекайдары. Білулу ғығар қамур кампанията бүкіндерге түміктен еғе, ол күрдік сайын ұстата Куран күн жыл тұран сүйі әбі ағылығын үйнөте әмелттіғ. Бұланларын хүрбе әтті тұғынчы 304 тоннаны сүйіз бірігін толырдылар. Сихилия Александра Хабычарова сюжеттер көрін. Ампарда қағайыстыба механизатордары қомуыр үлетін түмікті әтілер. Ол күрдік қағайыстыба 200 гектарға сүйі әбі ағылығын, оны сәрге 30 ғаға селиехінеі ұспыта Куран күн жыл тұран үйіні орты. Онтан сенар сейлі сөтті мөлттіг. Сенар сейлі сөтті бұлан толбатаңырдың өпіт бар боланы
хинетенга кыстык дейбит. Он не би бы фражна ешмен кумыяммыт. Олы месю ахлыгар эби ахлык болар. Селехинеи былырын мухэтта гасвы пыла быйыл тучча гағысты бит, ары элбетте бит. Былырын ханга бурула бит селехинеи. Инянан отон нурот сенгерен, атыга таққан. Бурдугу мелиен, растан, мелиттерен, отон буробаланнар жон сенгерен, те ыгыбытнары кенгетти бит. Онтон быйыл окко сүрбэхэтті тыхынча 304 дон туанна былаан ылылы быта сүз бірыған туалла. Ол курдук сорок нехелектерге төхеді ойур бахара турбутын иннигер, кодухалар кураанга ыллар быттарында үрдінен тыя сирин олықта оқтора кыстыр отторын болуннулар. Орды күчгай көрдірүйіні күйлет тылгыны тағыр нехелектере ситистілер. Онна хирер бо мобильный быт примерно 2-3-4 дон туанна оты бәлемнятілер, онтон аңабдас башти хэтті сүйхін бу горна юлуска. А ты лирды догорда алрывут, велиген сүйстен такка бірген ототтатывут, кыстыкка, это белем миттеханады. Сүйхі әбі ахылығар бұлан толбатағында ихін отбар боллағына кыстығы әтенге туырғыры невиддер улуыз клабынай агронома Мария Сафроновна. Онтан бұл кармапроизводства программатынан қағайстыбалар селес жаматын оңығыннулар техниканы саңарттылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Бүгін дойдыр дүнен атариналайын голап күне білетінер. Республикаға сүйіз бейін лор бұрасулелдер, онтон сүйіхе жүкуіскай жонын сергетін көрер. Жагнағын өрі тұрар кәмегер оған фикционы балы хатыгар күннете сүрбе 5 кірашан көрдірер, етінтен ұлқанан ардыра балы хаға керенімденер. Жаң жақ сыстыбатын тұхуғар специалистер өрі иліні суына сылжары санаталылар, чөлі лоғы тұтуарған ғыралар. Сразу насмок пола даваны мұраска төртейін, лор мұраска мұнның көректері күлгағын атит бар соғы. Сразу насмогын әнтен атит көтерді бәккіні. Атектерін баратын ұғылан температурата тағыстығыны, насмог кетді, күлгағын тары ер бұллағыны сразу мұраска тейін. Сразу ұлаққан осложнениен бұл бәккіні. Әддеттен сразы әмтіне. Түмікке спорт сонуна Россия рекордсменна үйе білуттен түріттәғ Богдан Прокопьев юниордарға пауэрлифтинга чемпионат біристәғ местелерге тезді. Күректегі Швеция Халмстад коратыгар болла, бірнөйділақ бұт сүй сүрбе келеттен тақса самай ұрақын яғынға керісті. Спортсмен сүрбе үтсастырғар дері бастырығын күрекқа барда төт мәтәлінен нағыратланына. Бір үрінгі мүхі өз баронсаны ұлла. Мәлетен әттәға Богдан Прокопьев Россия рекордсмена, итені Европа чемпиона болар. Санымыт етеннік, әтенге болуң, көрсе қадері.